Адунеи зегь еицырдыруа Уильям Шекспир ишедевр, абзиабареи аиӷареи ирызку аҭоурых Ромеои Џьулиеттеи раԥхьаӡа акәны ԥсышәала идырцәажәоит Аԥсны аҳәынҭқарратә драматеатр асценаҿы. 28-ҩык инареиҳаны актиорцәа аспектакль аҿы арольқәа нарыгӡоит. Урҭ ҩ-гәыԥкны ишоит. Иара убас ари аспектакль ахь ааԥхьара рыман Фазиль Искандер ихьӡ зху аурыс драматеатр аҟынтә актиорцәа хҩык. Иазгәаҭатәуп еиҳараӡак ихәмаруа аҿарацәа шракәу. Аспектакль макьаназы аҵыхәтәанынӡа инагаӡам, иҵегь актиорцәа аус рыдиулоит ахореограф. Асахьаҭыхҩы, ақәыргалаҩ Батал Џьапуа иҭыхымҭақәа рыла иқәдыргылоит усҟантәи аамҭа иақәшәо адекорациа. Атеатр аҟны иахьа аҭагылазаашьа ҳамоуп, аҿарацәа ҳамоуп, актиорцәа аҿарацәа ҳамоуп, убри азын иҳаӡбеит абри аспектакль ҟаҳҵаразы. Даҳзааны дыҟоуп даараӡа Урыстәыла аԥышәа ду змоу арежиссиор Адгәыр Кове. Иара убри икоманда уҳәозар, асахьаҭыхҩы Батал Џьапуа даараны дыҟоуп, Евгени Лисицын, иреиӷьу алашара ҟазҵо, нас ахореограф даараны дыҟоуп Санкт-Петербургынтә. Убри азын абри зегьы агәыԥ даараӡа иӷәӷәоуп. Абызшәа аихышәшәара зыбзоуроу, апиеса аԥсшәахь еиҭазгаз апоет Геннади Аламиа иоуп. Иаԥхьахьоу, мамзаргьы аспектакль ацыԥҵәаха збахьоу еицҿакны иазгәарҭоит уи шиқәҿиаз. Гена Ламиа ҳара ара Шекспир рацәа иҳазеиҭеигахьеит, Иулиа Цезаргьы, Кальдерон, Гена иеиҭеигоз зегьы абри асахьаркыратә литература бызшәадагьы адраматургиа аԥсышәала даара ибызшәа беиоуп, убриаҟара иԥшӡаны иҭагоуп. Сгәанала, абри Шекспир иԥсы ҭалар абра аԥсуа сценаҿ, абри хҭыс дууп. Бара сара акы заҵәык исҭаху, абри мчыра сылаԥшырц ауп исҭаху, уаҳа абри ауми ҳәа уҳәозар акагьы. Аспектакль апремиера мҩаԥысраны иҟоуп нанҳәа 21-и 23-и рзы. Уаанӡа абилеҭқәа раахәара алшара шәымоуп. Сариа Кәарцхьиаԥҳа, Камила Кьырвалԥҳа, Тамаз Чқәан, Аԥсуа телехәаԥшра.